Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ini Mbak Bedul bisa nyaba ke warung sotonya Bang Yus yang beralamat di Menteng Atas Selatan 3. Alhamdulillah aneh langsung HP langsung disediain sotonya, ajib banget. Jadi abang poncang cingnya babenyok deh, kita datengin, kita kunjungin soto Betawinya Bang Yus yang rasanya udah nggak diraguin lagi. Bener-bener rempah-rempahnya terasa banget ini, soto Betawinya terasa banget. Apa di lidah, ajib, dagingnya juga empuk. Ada kasih pantun satu, beli paku di Ciawi, paku dibawain liwat jalan lurus. Jangan ngaku ente anak Betawi kalau belum nyobain sotonya Bang Yus. Ajib. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.